Mae'n siŵr bod ni gyd yn euog gweithio o godi'n hwyr a braidd dim amser ar y colir ymlaen. Wel, o hyn ymlaen, peidiwch chi a phoeni os ydy'r cloc larwm yn antorri achos dwi am rannu ambell dric efo chi i wneud siŵr bod chi'n edrych yn dda mewn chwinciad. Reit, y peth cyntaf sy'n angen ei wneud ydy gorchuddio eich gwendidau, pethau fel smotiau a croen anwastad. Does dim rhaid i hwn fod yn berffaith, jyst gorchudd syml a chyflym wneith y tro, ond peidiwch ag anghofio am y llygyd fel bod y croen i gyd yr un lliw. Tip defnyddiol ydy iwsio un ar rhain. Mae hwn yn rhoi lliw i'r bocha a'r gwefusau sydd yn diarbed lot o amser i chi. Mae sawl un ar gael ar y farchnad yn cynnwys hwn o Benefit, un gen Body Shop a hefyd un gen NARS. Ond bod i roed o ar y gwefusau hefyd, does dim angen i fi wneud llawer o llgada, mond chydig bach o fascara. A dyna ni, 4 cam syml a da chi'n barod i fynd.